bebak जों sasa bo nukungbo bunga bukasungbo khasiwi tawo kaham ni tebo kaham ni thaka kaham ni lababo beskango aku wi tokmani gara odara tambu ya hai na kalaika bo ba ganai wana wasisa ber kha khama sisa ganai no जों kha khamjak जों tawo boro pai sokwaijak जों abo bini abo ni bisingtui ang sikla sikli rongno kok kesana musungu borok to norok jata ko mawai khana bo to bini sak se bo sak no o ko hayung ya ka thana ni lama bono to bini harka o ganai no saya ai ka abo hai sikla salar bising ngia tui wa hai ke laiman जों abon bagai lama rutuk lainnya nangnai salai lainnya nangnai ang kai musungu bini ini jadi ayu yakat thangmani bini sak ni sunhari yakat thangmani no o sal no जों kini sikla salar no thug wan sumung kaham sakno sinani tebo wase wareng tok chathok ni lamo ya prisanani sal hisabi जों lo o sal no bisi burum koglam salai lainani sal hisabi जों palai makai saku ne ang watsu ke abo hai ni bising tisen o sallo जों bahai ke sini borok tebo awareness thon sakni hamkrai na tui suru sakno buthari paiba pai bebak pai thangya ni nuklogo bini buma bufa tongo bini bufaing tongo bini nang tongo sakni no paisu khima bai bebak pai thangya karon bini nuklogo je tongnai rokno wan subui kaham tongna nangnai buino kaham tongnani phandina nangnai ke abo hai phan bkhawrinan bagai sikla salai bkhaw teu bkhaw phandina bagai जों bsango o sal no जों koglam ni bisingtei palai lainani nei saklaina nam sunggo ke जों salai lai o hai ke जों salai lainai ai ke ta no paire adiko